Halo teman-teman, jumpa lagi ya dengan Kang Main Official. Wah, oke teman-teman, hari ini kakak bakalan angkut mainan lagi ya. Wow, langsung saja kita angkut teman-teman. Wah, lihat. Wow, kita mendapatkan si Angry Bird ya, si burung galak teman-teman. Oke, si Angry Bird teman. Oke, kita angkut. Oke, lanjut teman ya. Lihat. Ada si ikan merah teman. Wah, lucu sekali ikan ini ya. Lihat. Wah, oke, si ikan merah teman-teman. Kita angkut. Oke, lanjut teman ya. Wah, lihat. Kita mendapatkan si tokek teman-teman. Wow, si tokek teman ya. Lucu sekali, matanya besar teman. Oke, si tokek teman. Wow, kita angkut ya. Wah, besar sekali. Oke, lanjut teman ya. Wah, lihat. Ada si sapi lucu teman-teman. Wah, oke, si sapi lucu teman-teman ya. Ajo jing ala ala ajo jing. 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 Wow, kita angkut. Lanjut teman. Wow, lihat. Kita mendapatkan si binatang berbulu tebal teman ya. Wow, ternyata si domba teman-teman. Binatang pemakan rumput. Oke, si domba teman. Kita angkut ya. Oke, lanjut. Wah, lihat. Ada si sapi juga teman ya. Wah, kita mendapatkan si sapi, binatang pemakan rumput teman ya. Wah, oke, si sapi teman-teman. Kita angkut. Wah, oke, lanjut teman. Wah, lihat. Ada si T-Rex juga teman ya. Binatang purba yang sangat langka ini teman-teman. Wah, mengerikan sekali. Oke, si T-Rex teman-teman. Oke, kita angkut ya. Kita angkut di sana. Lanjut. Wah, lihat. Kita mendapatkan si gajah purba teman. Wow, gadingnya panjang sekali teman ya. Wah, mengerikan sekali gajah purba ini. Oke, si gajah purba teman-teman. Kita angkut ya. Wah, oke, lanjut. Wow, lihat. Wah, ternyata kita mendapatkan si Kapten Amerika teman-teman. Wah, dia sedang membidik musuhnya teman ya. Dia membawa senjata laras panjang. Dia juga mempunyai tameng teman-teman. Oke, si Kapten Amerika. Wah, kita angkut teman ya. Oke, kita angkut di sana. Lanjut teman. Wah, lihat. Kita mendapatkan si kepiting ya. Wah, si kepiting mata besar teman-teman. Wah, oke, lucu sekali ya. Besar sekali kepiting ini. Oke, si kepiting ya teman-teman ya. Nah, tuang lagi guys. Kita angkut. Oke, kita angkut di sana. Yang terakhir teman-teman. Wah, kita mendapatkan si gorila teman-teman. Mengerikan sekali mulutnya ya. Wow, hitam sekali. Oke, tubuhnya juga kekar teman-teman ya. Si gorila. Kita angkut ya. Oke, kita angkut di sini saja. Wah. Oke, teman-teman. Sudah selesai ya. Sudah kita angkut semua. Oke.
Untuk keseruan video hari ini, kakak cukupkan sampai di sini dulu teman-teman. Terima kasih buat kalian yang sudah menonton video ini. Jangan lupa like, subscribe, share, komen, dan jangan lupa nyalakan tombol notifikasinya teman-teman, supaya teman-teman mendapatkan update video terbaru dari kakak. Oke teman-teman, sampai jumpa. Wah, dadah. Wow.